Foco Belluno, è caduta una persona in, ok, lago del Mis, zona cascata della Soffia. Va bene, signora, allora mandiamo subito la partenza.